Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان لتذكير الإسراء والمعراج سيدي ولد عدنان، وتذكير الحول الشيخ محمد زيني ولي الرحمن. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خير الإنسان وعلى آله وصحبه وتابعه إلى يوم الميزان، أما بعد. وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أربعة من سعادة المرء أن تكون زوجته صالحة، وأن تكون أولاده أبرارا، وأن تكون خلطاؤه صالحين، وأن يكون رزقه في بلاده. وقال الحبيب علي بن محمد الحبشي: ومن الشرف الذي اختص الله به أشرف رسول معراجه إلى حضرة الله البر الوصول، وظهور آيات الله الباهرة في ذلك المعراج، وتشرف السماوات ومن فوقهن بإشراق نور ذلك السراج. فقد عرج الحبيب صلى الله عليه وسلم ومعه الأمين جبريل إلى حضرة الملك الجليل مع التشريف والتبجيل إلى آخر القصة. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, wabil khusus guru kita, Guru Ahmad Fauzi Lc, dan juga guru kita, Guru Darbi Zainullah. Nah, kita doakan semoga guru-guru kita selalu diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kesehatan, keafiatan, panjang umur dalam keadaan sehat walafiat, dan dimurahkan Allah rezeki nang halal. Dan juga ulun muliakan kepada bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat jamaah majlis peringatan Isra wal Mi'raj Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbahagia. Dan juga wabil khusus ulun ucapkan terima kasih kepada panitia karena memintakan ulun untuk mengisi acara pada siang hari ini. Dan juga tak lupa ulun ucapkan terima kasih kepada akhina fillah Ustadz Darbi Zainullah, nah, nang meminta ulun untuk mengisi acara pada siang hari ini. Padahal ulun ni lah kada tabiasa, nang tabiasa ni buhan guru kita, Guru Fauzi, dan Guru Darbi. Nah, tapi untuk memenuhi hajat pian lah ulun seadanya. Nah. Alhamdulillah, sama-sama kita manjatkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik, hidayah, serta inayahnya. Pada siang hari ini kita dikumpulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala di tempat yang mulia, yang di mana diperingati peristiwa yang sangat bersejarah, yaitu Isra wal Mi'raj Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana kejadian itu sangat luar biasa. Tidak pernah terjadi sebelum Rasulullah dan tidak akan terjadi lagi setelah Rasulullah. hari ini kita memuliakan kejadian tersebut. Mudahan dengan berkat kita berkumpul, dengan berkat kita bersilaturahim, dengan berkat kita memuliakan sejarah Isra wal Mi'raj Baginda Rasulullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan keberkahan di dalam hidup kita dan memberikan keberkahan di dalam keluarga kita, dalam usaha kita. Apalagi tadi kita sebelum acara ini kita membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana salawat itu akan memberikan keberkahan bagi orang yang bersalawat. Sebagaimana syair tadi, "An-Nabi sallu alaihi wa yanalu barakah kullu man salla alaih." Nah, artinya akan mendapatkan keberkahan orang yang membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apalagilah salawat ini adalah amalan yang pasti diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun membacanya ria. Nah, kalau kita tapi ria, maka tidak mendapatkan pahala. Salawat walaupun ria itu tatap diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi yang membacanya. Itu sebagai kemuliaan bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada kisah lah, ulun tadapat di dalam kitab Tanqihul Qaul. Qala ba'dus sufiyah, berkata sebahagian ulama tasawuf, "Kana li jarun musrifun ala nafsihi." Nah, aku, jar sidin, ada baisi tetangga nang melampaui batas. Artinya jar kita wangal. Inya kada tahu ini siangkah malamkah. Nah, li ta'ammuqihi fis sakhri jar. Karena inya terlalu dalam dalam mabuk. Nah, inya mabuk orangnya. Aku nasihati, jar sidin, kada maasi. Nah, aku tuduhi inya kada mahirani. Nah, maka seorang pemuda tadi, jar sidin, meninggal dunia lah. Nah, maka aku lihat, kata sebahagian ulama tasawuf tadi, di dalam mimpi bahwasanya seorang laki-laki nang wangal tadi apa ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam tempat yang mulia di dalam surga. Maka di sini aku asa aneh nih. Katia selama hidupnya aru maksiat haja, kenapa jadi dimasukkan Allah Ta'ala ke dalam surga? Jadi aku takuni, jar sidin, "Bima nilta hadhil karamah?" Nah, dengan apa pian mendapatakan kemuliaan ini nang kami tahu pian ni wangal? Nah, jadi seorang laki-laki bakisah, aku, jar sidin, pada suatu hari bajalanan. Nah, bajalanan singgah di majlis zikir. Nah, tasinggah tadi, jar sidin, aku umpat duduk dan mendengarakan apa yang disampaikan oleh orang alim, jar sidin. Dan orang alim tu baucap, siapa nang membaca salawat atas Nabi dan manyaringakan suaranya, tapi manyaringakan ta'ziman lahu, karena memuliakan Rasulullah, lain nyaring nang kuciak-kuciak mahulut-hulut sambil bagaya, kadalah. Ini ngapa? Manyaringkan suara karena mengagungkan, memuliakan Rasulullah. Wajabat lahul jannah. Nah, wajib baginya surga. Jar orang alim tadi baucap kaya itu. Maka pada ketika itu, jar pemuda tadi, kami barataan nang hadir membaca salawat lawan Nabi banyaring. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nah, dengan sabab itu, jar pemuda tadi, jar pemuda tadi nih, Allah Ta'ala maampuni semua dosa-dosaku dan inilah bagianku, apa, dimasukkan Allah Ta'ala ke dalam surga. Nah, oleh karena itulah kita, apa, apabila orang maulid itu jangan baranai, umpat manyahut. Menu benyaring lah. Jangan nang tukang bacanya haja nang benyaring. Kita manyahut pun iya jua. Nah, apalagi nih bulan Rajab lah, termasuk nang bulan nang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang salah satu amalan disuruh Nabi membanyaki membaca salawat. Jar Nabi, "Ra'aitu lailatal Isra nahran." Aku, jar Nabi, melihat pada malam di Isra dan Mi'rajkan aku sebuah sungai, nang mana sungai tadi lebih manis daripada madu al-asal. Ia Qala, menjawab dari, "Liman shalla alaika fi Rajab." Bagi orang nang membaca salawat atas engkau pada bulan Rajab. Nah, jadi baguslah saling baca istighfar, saling membaca doa nang Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Itu salawat juga dibanyaki. Sebab orang nang memuliakan bulan Rajab itu akan dimuliakan Allah. Arti memuliakan bulan Rajab itu meningkatkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalnya ada wiritan kita tambahi. Nah, maksiat kita baampih, itu khusus bulan Rajab. Nah, itulah, itu namanya memuliakan bulan Rajab. Nah. Hadirin hadirat jamaah majlis Isra wal Mi'raj yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana kita ketahui bahwasanya kisah ini kita tahu haja sudah. Mungkin ada nang hafal, apalagi buhan guru-guru kita nih. Itu kan Rasulullah atau dijalankannya Rasulullah mulai Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa. Dari Masjidil Aqsa sampai ke Sidratil Muntaha, bertemu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ketika Rasulullah di atas langit itu, Rasulullah banyak diperlihatkan berbagai macam nang tidak pernah dilihat oleh Rasulullah. Nah, Rasulullah dimasukakan ke dalam surga. Nah, surga itu luar biasa indahnya. Nah, jangankan surganya lah, bidadari nang di dalam surga haja, seandainya aja, seandainya inya baludah, itu lautan nang masin jadi tawar, hambar lah. Dan seandainya kalingkingnya haja nih ditampaiakan di dunia, itu ngapa akan hancur dunia barabut dengan kabungasan bidadari tadi. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dimasukkan Allah Ta'ala, diperlihatkan Allah ke dalam surga. Tapi Rasulullah kada keasikan. Kalau Nabilah Idris, Nabi Idris lah. Nah, dimasukkan ke surga kada hakun lagi babulik. Nah, tapi Rasulullah dimasukkan ke surga, sidin apa nang diingat sidin? Ummati, ummati. Rasulullah maingatakan umat. Nah, itu kasih sayangnya Rasulullah kepada kita. Nah, jadi untung banar kita inilah dijadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi umat Rasulullah. Nabi Musa handak banar jadi umat kada hakun Allah. Nabi Musa itu pernah meminta, minta jadiakan umat. Kenapa? Karena melihat umat Nabi ini banyak dan pandudian diutus, pandudian apa di pandudian apa, nabinya pandudian, umatnya juga pandudian, tapi pandahuluan masuk surga. Jadi Nabi Musa itu handak banar lah menjadi umat Rasulullah. Tapi Allah Ta'ala kada mengabulakan. Ha, jadi kita untunglah tanpa meminta Kita ngapa dijadikan Allah menjadi umat Rasulullah. Mudahanlah kita juga diakui oleh Rasulullah sebagai umat, sehingga kita akan bersama Rasulullah di dalam surga dan akan mendapatkan syafaat Rasulullah pada hari kiamat. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dimasukkan Allah Ta'ala ke dalam neraka. Nah, di sini nang Rasulullah itu sadih luar biasa lah. Melihat apa siksa, gambaran siksaan-siksaan umat sidin. Nang mana dilihat oleh Rasulullah nang banyak menghuni neraka itu babinian. Nah, babinian kisahnya ini. Oh, babinian, dengarin nih. Nang banyak di dalam neraka itu babinian jar Nabi. Nah, itulah. Hati-hati babinian nih. Sayyidina Ali pernah mengatakan, "Fadakhaltu ana wa Fatimah Rasulullah, fawajadnahu bakiyan, wa qulna, 'Ma yubkika ya Rasulullah?'" Jar Sayyidina Ali, aku pernah bailang lawan Fatimah kepada Rasulullah. Kemudian kami dapati Rasulullah itu dalam keadaan menangis. Habang mata Rasulullah menangis lah. Kemudian kami takuni jar Sayyidina Ali lawan Fatimah, "Ma yubkika ya Rasulullah? Apa nang pian tangisakan wahai Rasulullah?" Maka Nabi menjawab, jar Nabi, aku kaingatan ketika di-Isra dan Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, aku dimasukkan ke dalam neraka. Aku ngapa melihat banyak penduduk neraka itu babinian dan aku kaingatan nang demikian sehingga aku menangis, ya Rasulullah. Nah. Kanapa yo jadi babinian tu nah jadi nang banyak di dalam neraka? Nah, karena babinian itu salah satu sifat nang banyak disifati babinian, cuma ada haja nang kada kaitulah. Babinian tu kada sabar. Nah, babinian tu banyak kada sabar. Kadang-kadang kada sabar atas napakah laki. Nah, kasadikitan lajuran mangumil. Ada kada sabar manggaduh anak, kada sabar basasimpun, kada sabar batapas. Kanapa kada sabarnya? Banyak mangumil, manggarunum. Padahal lah babinian kalau tahu pahala nang inya bagaduhan, batatapas, basasimpun, itu ganal banar. Manyiapakan laki pun ganal lah. Itu dikatakan apabila babinian manyiapakan laki lawan banyu tuh. Itu diminum nang laki satiguk haja itu lebih baik daripada ibadah pahala puasa satahun. Satigukan haja. Jadi lah handak banyak jurungi lawan iskannya. Kada ngalih banyak tuh pahalanya. Apabila nang bini manyiapakan laki makan, makanan nih. Nah, setiap suap yang laki makan itu lebih baik ibadah daripada haji dan umrah. Nah, jadi paling banyak babinian nang ibadah haji dan umrah itu paling banyak manyiapakan apa makanan laki. Jangan nang tahu nukar haja. Tapi syaratnya lah manyiapakan atau manyadiakan laki tadi jangan sambil bagarunum, dengan sanang hati. Mun bagarunum kada jadi ai. Nah, itulah. Jadi Siti Fatimah batakun kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, apa siksaan-siksaan babinian nang di dalam neraka tadi?" Pertama jar Nabi, aku lihat babinian itu ngapa digantung di rambutnya. Nah, jangankan kita digantung di rambut lah, sadikit haja tuh tacabut rambut. Bini handak menyabuti huban, tapi tabanyak lawan nang hirangnya, sakit kita. Apalagi ngapa nang digantung di rambut. Nah. Jar Nabi, "Ammal mu'allaqatu Syahruha allati la taktumu syahraha. Artinya babinian nang digantung rambutnya itulah babinian nang kada manutup rambutnya pada ketika keluar rumah. Nah, kada bakakamban. Nah, wahinilah pina banyak babinian pina ngapa kulir manutupi kapala. Kanapa? Karena wayah ini rami musim bapirang. Ya kalo? Nah, kaina aja amun bakakamban kada kalihatan pirangnya. Ih, bujur pulang. Cuma pian ketika pian keluar itu badusa. Nah, salama pian keluar rumah kada manutup kapala, salama itu jua pian mendapatkan dusa sampai pian tutupi, sampai bulik lah. Nah, apabila nang laki atau nang abah maliatakan anak buah bajalanan kada pakai kakamban, itu nang abah, nang laki itu pun mandapatakan dusa. Nah, jadi ditagur lah, jangan diliatakan. Nah, nang bakinjut ka hilir ka hulu bakinjut tuh. Apabila kada bakakamban, kada manutup kapala, itu dusa haja nang digawinya. Diliatakan kada ditagur, nang laki, nang abah itu tamasuk badusa jua. Nah. Dan lagi jar Nabi, ada lagi aku malihat babinian nang mana ngapa? Babinian ini digantung dengan lidahnya. Nah, ilat tuh nah, dikait nang kaya kaitan unjun, digantung. Nah, di bawahnya itu api lah. Nah, maka ngapa? Apabila digantung, diandak ka api tadi, luluh awak sabigian, maka kada mati di dalam naraka itu nah. Caka mati nyaman haja lah. Ini kada mati. Nah, jadi jar Nabi, adapun nang babinian nang digantung lawan lidahnya, dusanya yaitu babinian nang suka manyakiti laki dengan lidahnya. Nah, bisa apa mamamai laki atau maniwas laki atau apa manjawab lawan laki tanyaring pada nang laki. Nah, itu badusa lah. Babinian tadi, hati-hati babinian. Jangan sambarangan ngapa mamamai lah laki. Itu dilaknat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kada guru ai, jangan laki jua nang maulah memberi muar. Ngapa memberi muarnya? Aur badum, bajalanan ja bacatur, kada tahu-tahu di rumah. Dinapa handak kada dimamai ja. Nah, inyalah memang di dalam rumah tangga itu kita memang kada kawa lah mamilih. Cuma kawajiban pian lawan laki tatap bakti. Jangan sampai manyinggung laki. Itu kawajiban pian babinian ai. Kalau laki nang kayapakah? Itu urusan inya. Nah. Hadirin jamaah peringatan Isra wal Mi'raj yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menyatakan di dalam hadisnya, siapa-siapa daripada babinian yang menyakiti laki suaminya dengan sebab lidahnya, itu kena dijadikan Allah Ta'ala lidahnya 70 hasta dan dikalungakan ka pahang gulunya. Nah, jadilah babinian nang wani lawan laki itu julur-julur ilatnya kena di hari kiamat kena. Nah, hati-hatilah. Cumalah ada kisah Asy-Syaikh Abdurrahman Bajalhaban kah? Ya, bukan. Nah, Syekh Abdurrahman Bajalhaban itulah. Itu ngapa dijadikan Allah Ta'ala wali lantaran sabar bini pamamaian. Itulah. Nah, kisahnya tuh benar. Nah, jadi pianlah dalam rumah tangga tuh nah. Misalnya babiniannya apa pamamaian, paniwasan segala macam, itu nang laki kita banyaki sabar haja. Nah, itulah. Sabab kanapa? Sabab Pernah wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, Syekh Abdurrahman Bajalhaban, itu dijadikan Allah Ta'ala wali, bahkan wali besar nang mempunyai karamah luar biasa. Sebab apa? Lantaran sabar menghadapi bini nang pamamaian. Ih, sabar ai lah. Cuma hati-hati pian babinian lah. Ngapa? Kalau pian talalu rancak manyakiti hati laki, laki kada rida, itu jangankan pian ibadah biasa-biasa haja lah. Jangankan handak masuk surga, mancium bau surga haja kada. Nah, mancium bau surga haja kada. Apabila laki kada rida. Jar Nabi, ridallahi fi rida zauji wa sukhtullahi fi sukhti zauji. Ridanya Allah tergantung ridanya laki, dan murkanya Allah tergantung murkanya laki. Bagaimanapun ibadah seorang perempuan, kalau nang laki kada rida, kada bakalan diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati-hati babinian lah, hati-hati. Artinya tatap pian hormati laki. Kaya apapun laki itulah kalakuan. Paling pian mesti doakan haja sudah laki itu. Nah, jangan pian mamai, jangan pian sambati lah. Nah, jadi si Abdurrahman Bajalhaban tadi lah, sidin haja kada tahu bahwa sidin wali. Lantaran sidin apa, bukah ka hutan lah, batamu urang batiga. Situ urang mengkhususkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sidin handak umpat. Nah, umpat baibadah. Cuma sidin syaratnya masing-masing apa, mencari makanan setiap hari bagantian. Nah, jadilah bubuhan nang batiga tadi, tinggal tawasul kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bertawasul kepada wali, minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, turun makanan. Jadi hari terakhir si Abdurrahman Bajalhaban tadi, bingung sidin, kaya apa jar sidin aku nih? Ada buhannya itu sudah lawas baibadah, aku nih hanyar 4 hari di sini, kaya apa? Ya nang di sini kaya ini haja sudah. Aku batawasul kepada wali nang bubuhan kawanku tawasuli tadi. Sehingga ngapa? Kalau turun jua makanan lah dari atas langit, bahkan lebih nyaman dan lebih banyak macamnya. Jadi bubuhan nang batiga tadi takajut lah. Ah, hebat nih, urang hanyar nih. Sakawa haja jua ngapa mencari makanan bahkan lebih nyaman. Sakalinya lah, imbah tuntung makanan, si Abdurrahman Bajalhaban ini betakun. Artinya, siapa yang wali nang buhan pian tawasuli, nang sehingga karamahnya luar biasa, sampai haja nih, aku haja nang kada tahu jar sidin, apa umpat batawasul, apa dikabulkan Allah Ta'ala, kawa jua menurunakan makanan. Nah, jadi jar nang batiga tadi, wali yang kami tawasuli adalah namanya Abdurrahman Bajalhaban. Nah, jar sidin, sayanya aku nih. Nah, jar sidin takuni, kanapa sababnya jadi nang wali sangat luar biasa? Sababnya inya itu ada baisi bini nang pamamaian, nang paniwasan dan sagala macam. Tapi inya sabar. Nah, jadilah mun kita nih ada baisi bini nang kaya itu, badiam haja sudah. Kalau pina pian jadi wali lah. Iih lah. Nah. Dan lagi lah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada malihat babinian nang disiksa Allah Subhanahu wa Ta'ala digantung di susu. Nah, digantung di susu. Mah sakit banar lah digantung di susu tuh lah. Iih, sakit banar, pokoknya sakit banar lah. Ngapa dosanya? Itu kabiasaan babinian nang kada manjaga apa, susunya tuh nah. Itu apa? Inya susuakan kapada kakanakan, tapi kada bapadah lawan laki. Nah, misalnya kita rancak aja nih lawan kamanakan tuh nah. Misalnya kamanakan menangis, umanya kadada, jadi handak menyusui. Itulah walaupun kamanakan tuh nah, siapakah? Apabila kada bapadah lawan laki, itu ngapa? Dosanya ngapa? Kaina ngapa? Digantung Allah Ta'ala susunya lah di dalam neraka. Nah, kanapa yu babinian ni sedikit-dikit bapadah lawan laki? Nah, sedikit-dikit ngapa baijin lawan laki? Karena babinian ini mulai ujung kaki, mulai ujung rambut sampai ujung kaki itu ampun laki barataan. Nah, jadilah kada sambarangan tuh nah. Nah, babinian jua apabila basusuan hati-hati, jangan sampai sambarangan, itu maulah jadi dusa. Ni kadang-kadang dihambin, kada tahu ada urang ungkayakan. Nah, ya nang apa? Kai lah basapida, tasumbalit sidin maitihi. Nah, kanapa taitihi? Handak kada diitihi ja sidin, barangnya bagus. Iih. Nah, takana barang bagus. Jangankan kai gin lah, nang anum gin taitihi, tampulu ja. Nah. Jadi buhan babinian lah hati-hati tu nah. Apa basusuan tu apa naik ka rumah. Jangan nang sembarangan lah. Nah, itulah apa Guru Sakumpul tuh dikisahkan dalam salah satu manakib sidin, yang kisahnya mahawal nih ya kalo. Guru Sakumpul itu salah satu keistimewaan sidin lah, sidin kada mau manyusu apabila ada orang lain di rumah sidin. Nah, ibaratnya tuh. Artinya kada mau handak manyupanakan kuitan sidin. Apabila kada katahanan lagi sudah kuitan mamanya Guru Sakumpul itulah, apa Guru Sakumpul dibawa masuk ke dalam kamar manyusui. Heh, ngitu nang adab nang baik. Amun kada kawa kita ka kamar jua, baisi ngapa kakamban nang panjang, sehingga manyusui anak itu kawa ditutupi, jangan diungkayakan. Amun nang ganal kancang bagus, busiah kaya hintalu dadar. Manyupan nih ya lah. Nah, itulah. Nah, jadilah babinian hati-hatilah. Nah, ampun samua nang ada pada pian tu ampun laki, wajib baizin lawan laki. Nah, amun nang lawan laki itulah kada bapai, bibas ai lah. Nah, sakahandak pian lawan laki tadi. Musti kada baapa-apa di dalam kalambu lah, kada apa-apa tu nah. Memang itulah seharusnya kaya itu babinian lah. Nah, babinian ini seharusnya babinian nang badahulu guru leh mambawai. Itu pahalanya luar biasa lah. Itu sakali mandi junub itu pahalanya kada ingat. Kada ingat jua nah. Itu bagus banar pokoknya. Maksudnya lebih baik daripada bersedekah 100 kambing kada kalau salah. Maksudnya 1000 ikung kambing kah kada salah pahalanya lah. Apabila babinian tuh mandi junub. Nah, jadilah amun handak rancak bapahala, rancaki bawai nang laki. Nah, itu bagus lah. Cuma lah mambawai laki itu jangan babarang haja. Nah, ada ngini mambawai laki tapi saurang bapului-pului pupur basah. Nah, caka nang harum jua masam lah. Nang kada samingguan kada diganti-ganti wadahnya tu nah. Nah, ada ngini kita tapaling rajin lah, sudah ka saruan, ka pangantin, ka pasar luar biasa aksinya, kalah artisnya. Nah, sudah di kalambu lawan laki, pului-pului. Ada nang batapih bajarat di bahu ha. Bilang kada manaksir, seharusnya lawan laki itu makin babungas. Sabab menjadi pahala nih. Rabi'atul Adawiyah itu wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, wali wanita yang luar biasa makamnya di sisi Allah. Beliau itu ketika setelah selesai sembahyang Isya, sidin badandan, babungas-bungas luar biasa, memakai pakaian yang baik, sidin tawari laki. Nah, abahnya, pian handak mamakai ulun kah malam ini? Nah, itu. Amun pian mamakai, ulun sudah siap. Nah, amun pian kada, ulun ngapa ibadah samalaman. Ah, hebatnya lah, hebat banar lah Rabi'atul Adawiyah. Ada ini kita kada lah, ngarannya haja Rabi'atul Adawiyah, tapi apa kelakuannya lah lain. Nah, bawai laki, jangan nang laki badahulu. Nah, sabab itu bapahala lah. Nah, apabila laki mambawai, nang bini kada hakun, kalau tidak sesuai dengan alasan syar'i lah, ujur syar'i nih, itu pian badusa samalaman, dilaknat Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai baisukan lah. Nah, Siti Fatimah lah pernah lawan Sayyidina Ali bagagaya. Nah, ngaran orang dua laki bini tu bagaya lah. Nah, bisa bagaya. Antah kanapakah lah ada taucap Siti Fatimah ini suatu kata-kata nang sehingga Sayyidina Ali tadi mandam sidin. Nah, itulah mandam tu nah. Nah, jadi Siti Fatimah ini bakisah lawan Rasulullah. Nah, jadi jar Siti Fatimah, ulun ngapa bujuk, ulun rayu sampai sehingga ngapa Sayyidina Ali ini sampai tatawa. Artinya apa? Marilaakan. Maka ngapa jar Nabi, seandainya engkau mati wahai Fatimah dan Sayyidina Ali tidak senang atas engkau, maka aku tidak akan menyembahyangkan engkau. Nah, Sayyidah Siti Fatimah tuh, apalagi kita lah. Nah, jadilah intinya babinian ini kalau handak dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia dan akhirat, kuncinya sembahyang lima waktu, puasa wajib jangan ditinggal, dan bakti lawan laki. Itu aja sudah. Nah, kayapa pian nang menyenangkan laki, itulah ibadah pian nang sangat luar biasa. Jar Nabi, "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalatil jannah min ayyi babin sya'at." Nah, apa jua babinian nang mati nang laki rida, maka jar Nabi masuk surga babinian tadi di mana pintu nang handak inya kehendaki. Nah, jadi kuncinya itu aja lah babinian nih. Pian kada usah talalu rancak ke majlis-majlis nang behimat-himat. Cukup pian ngapa lalayanan lawan laki, sanangkan hati laki. Nah, apabila pian maka majlis nih, nang majlis itu bukan nang hukum syar'i dituntut, masalah fadilat haja. Nah, tapi pian ngapa lawan laki lalayanan tabangkalai, bemasak belum, nasi belum ada, iwak apalagi. Tapi pian mautamakan ke majlis, nah pian tuh badosa lah. Nah, sebab ngapa? Itu ibadah pian nang ianya bagaimana pian menyenangkan hati laki dan lalayanan lawan laki itulah. Nah, walaupun misalnya saminggu sakali pun cukup ke majlis, yang penting ada menuntut ilmu. Nah, tapi layanan lawan laki sudah biris, nasi ada, iwak ada. Nah, ini kada bemasak kada, mautamakan ke majlis, itu pian tapaling lah. Nah, intinya pian layanan laki tuh dan ke majlis tadi pian baizin. Amun laki kada maizinakan tuh kada boleh. Nah, berdosa lah apabila menuntutnya jar nang bukan daripada fardu ain tuh. Nang dituntut tadi, apabila nang laki kada maizinakan, itu bukan pahala nang didapat, tapi dosa nang didapat. Han ka majlis haja tuh apabila kada baizin lawan laki, itu badosa, apalagi bajalanan, apalagi ke pasar kada baizin. Laki kadada aja, ai wahini nyaman HP banyak. Nah, imbah batelepon, abahnya, ulun handak ka anu nah, ulun baizin lawan pian. Nah, itu nang laki inilah kadanya pasti maizinakan nah lah, kadang kada maizinakan nah. Itu alasan haja lah, ngalih baizin tuh alasan haja. Nah, jadilah babinian amun handak dimuliakan Allah dunia dan akhirat, pian pandai-pandailah menyenangkan hati laki, bakti lawan laki. Kayapa caranya itu tasarah pian lah. Ulun kada tahu tu nah, pian haja nang tahu kayapa nang laki sanang. Ini kadang-kadang lah babinian ada haja laki handak mambawai bajalanan kanu mintuha kada hakun. Ada haja. Nah, padahal lah bajalanan kanu kuitan, laki itu ngapa? Mendatangkan keberkahan yang sangat luar biasa. Bahkan salah satu lah jalan sukses kita atas usaha kita, nah, sukses dunia dan akhirat kita, bagaimana seorang anak terhadap kuitan inya. Nah, jadi ada paguruan lah madahakan jar sidin, kam amun handak nyaman rajaki jar sidin nih, handak nyaman rajaki nih, artinya kada tapi ngalih bagawi. Nah, ngaran rajaki itu setiap hari itu adalah, cuman yang kada ngalih bagawi jar sidin, jang amun ada masih kuitan, ikam setiap hari amun kawa jangan kada mencium tangan kuitan. Itulah, mencium tangan kuitan itu keberkahan yang sangat luar biasa. Pian tuh lah lawan kuitan tuh apa haja sehingga pasti mendapatkan pahala. Itulah, apalagi doa kuitan itu lebih afdal daripada 70 wali kutub kalau salah. Nah, jadilah misalnya kita ke mana-mana itu jarah segala macam, tapi pakuburan kuitan kada dijarahi. Nah, itu tapaling lah. Jangan, kada bakalan kita mendapatkan keberkahan wali kalau kuitan kita ngapa tasia-sia, kubur sidin kada pernah diilangi, kada pernah dilingai, apa ziarah ka situ kamari iyanya, itu kada bakalan lah. Nah, sama bailang kepada tuan guru ini, ini itu. Wah, ka tuan guru tangan cium balik mambalik, kanu kuitan kada pernah balik mambalik, itu tapaling handut. Nah, kada bujur tu lah. Iyanya matiam lah, kadang-kadang ada Habib tu nah. Handak kita surung tangan sidin manyintak. Mungkin sidin tahu kita itu balum lagi ngapa mancium tangan lawan kuitan nang balik mambalik. Nah, itulah. Nah, keberkahan hidup tu kalau masih ada kuitan kita lah, itu ngapa di kanu kuitan kita. Rancaki sidin bailang. Nah, jadilah babinian gitu nah, handak usaha laki sukses, usaha laki barakah, itu jangan ditangati laki berbuat baik terhadap kuitan inya. Nah, kadang amun laki mambawai bailang bajalanan itu ngapa hakun, jangan kada hakun. Nah, dibawaakan ngapakah nang dikatujui mintuha. Jangan ngapa datang kanu mintuha bakisah nang sadih-sadih, janganlah. Nah, kita bawaakan sidin nang katuju sehingga sidin sanang, sidin doakan kebaikan lah. Itu pasti kuitan nang baik. Kada mau kuitan itu nang mandoakan nang kada baik lah. Nah, jadi babinian lah jangan menjadiakan sabab pian tu ngapa sehingga laki kita ranggang lawan kuitan. Nah, babinian nang baik adalah babinian nang pandai menyenangkan hati suaminya lah. Nah, hadirin jamaah Majlis Isra wal Mi'raj Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbahagia. Nah, inti daripada Isra wal Mi'raj ini adalah kita ngapa mengingat kembali sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana itu suatu kemuliaan yang sangat besar dan mukjizat yang terbesar bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah Al-Quran. Oleh karena itu, hendaklah kita muliakan Rasulullah, muliakan bulan Rajab di mana Rasulullah Isra Mi'raj dengan meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga kita mesti mengingat kembali bagaimana siksa-siksa nang di dalam neraka nang dilihat oleh Rasulullah pada Isra Mi'raj tadi, apa, banyak babinian. Han, babinian lah, hati-hati, ingati kembali, nang di dalam neraka itu banyaknya babinian. Mesti kita ingat, ha, jangan sampai kita tagawi nang dosa-dosa nang dilihat oleh Rasulullah di dalam neraka tadi lah. Akhirnya sampai di sini nang dapat ulun sampaiakan, mudahan ada manfaat dan mudahan kita dapat mengambil hikmah dan pelajaran. Sama-sama kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudahan Allah Ta'ala mengampuni dosa kita dan juga dosa kedua orang tua kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulkan kita bersama orang yang saleh, bersama Rasulullah, dan juga Allah Subhanahu wa Ta'ala memudahkan urusan kita, menambah rezeki kita, menambah keberkahan usaha kita, menambah keberkahan dalam rumah tangga kita, dan mudahan kita barataan mati dalam keadaan beriman, dalam keadaan husnul khatimah. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.